Kufakwe omatshini abanesepha yokuhlamba izandla baza kunceda abantwana besikolo samabanga aphezulu iMasibambane eBloemfontein kwingingqi yaseGryfontein. Eli lilinge lokuphucula ucoceko kubafundi xa kuvulwa izikolo. Kufakelwe namatanki amanzi aza kusebenzisana nabamatshini ukulwa nentsholongwane ye-corona. Isikolo iMasibambane sinabantwana abamalunga namawaka amabini. Lo matshini wokuhlamba izandla ngomnye kwabali-18 lo mbutho ungekho phantsi korhulumente ufakayo. Bathi uza kunceda kummandla oluntu olungaphezu kwe100 lamawaka. Iitanki zamanzi sezifakiwe ukuze zisebenzisane nomatshini wesepha emanzi wokuhlamba izandla. Bathi injongo kukuzama ukucutha ukunaba kwentsholongwane. We felt that it was vital, since the schools are looking to reopen on the 1st of June, that we needed to assist with additional hygiene and sanitation stations at the school for the children to use. So this is how the hand washing stations project came up. And what we are doing is we're installing 5,000 litre water tanks into specific areas, so along with a hand washing station. Eminye imigaqo-nkqubo yombutho wezempilo wehlabathi World Health Organization yokunqanda ukusuleleka kukuhlamba izandla rhoqo ngesepha namanzi ze kutshizwe ngezibulala-ntsholongwane lonke ixesha. Iinkokheli zokuhlala zithi abantu beelokishi nemimandla amatyotyombe bayohluleka ukulandela ngqo loo mimiselo. Ezi hand washing stations ziza njengesisombululo ebantwini bakuthi kuba kaloku ngabantu abahlelelekileyo abangathathi ntweni. Iphulo loo matshini bokuhlamba izandla liza kudala amathuba emisebenzi kwabo baza kugada abo matshini. Thandiswa Mawo weendaba ze-SABC eKapa.